Kaunti ya Nairobi na boige kaunti ya Kisii kwa jumla chiabwatiranira muno chi kaunti chinde chiria chiaitirio roboti rwa BBI. Kaunti ya Kisii nigo yaiti bili y'umubaso orero yemagega yeritukoria Jumaine baba bagutara asinsemo ao ili gusangiriria ebirangiro by'abananchi asumurubiri umanyire buna public participation roboti ruo asinchira yoboime. The Constitution of Kenya Amendment Bill 2020. Will that of the same opinion say aye? Aye. That of the ayes have it. Tuare gocha konyoru buna bagusigo etie document ye na bayin tuare gocha kororekana buya na ende borokirie maturity engencho ba etie document ye na ende boka banyene go batebetanga goikaba follow due process bagatebanga bakogenda kire sub county bagamena abantu ba minto mbagenda chiki sub county cyane mbwata kianda mbatwara meetings yororo na ende nko bateye bagusinga na igure bagoteba mbache bagenderere gosomya abantu ba minto igoro ye document ye na ende kae kero ya etigwe kero togoja gukora bono public participation ye referendum mbaba tebi goro ye document ye bwato buyo bonge kyara kibesa kiwocha goche se ki county bono kikorwa 15% kieta ni 30%. Yera konye gocha kokonye county kyara emiri nga kibesa kingo kigocha gaiga gaba gusiba mintest mwai kamwensipi aba MC abaino mwachorete batoire bakolire gente kiya naende baretira masikani esigusi nchebune gavana nko bakerambia mona ba MCA ba minto mwenzi esmwaika na nko batebuna une gavana ngatoge ndreo kolega asiamo. Thank you very much and be blessed. Yaba gusiba minto. Thank you.